Goodemorjes aula. Mien Nomen es Jacob Cornelsen. Mie freit daut, daut jie en Läwenswota sent vondoag zemorjes. Hia sent een poa Dinja, waut jie kjennen doonen, ea dise Service aunfangt. Wan jie ha Kjinja metjebrocht, jie kjennen dee no de Kjinjakjoakj brinjen, von gaunz kjliene Babys bat 12 Joa oolt. De 6-joasche bat 12-joasche Kjinja, dee haben eene Tiet, wua see woaren Gott aunbäden em Jesank, see haben eene Tiet, wua see jäwen kjennen un uk eene Bootschoft hieren opp een Wajch, waut see kjennen vestonen. Wie haben daut opp soon Wajch jemoakt, daut et interessaunt es un daut et secha es fa june Kjinja. Wan junt mea Information fält vondoag ooda jie Froagen haben, jie kjennen no dän Informationsdesk gonen, doa sent some Menschen, dee kjennen junt doa halpen. Wie haben noch een poa Minuten, bat de Service aunfangt. Jie kjennen no de Hebrews Café gonen, junt doa een Drinkj holen, Koffe ooda Tee, dee sent fa frie. Un dan komt en de Kjoakj nenn, un dan well wie Gott aunfangen to lowen un to priesen en Jesank. Un dan no däm, dan woat een von onse Pastors hia sennen, dee woat eene goode, kloare, praktische Bootschoft haben fa junt vondoag. Un no däm woat uk eene Tiet sennen, wua jie jäwen kjennen. Wie sent bloos soo schaftich, daut jie en Läwenswota sent vondoag, un wie wenschen junt bloos een gooden Zemorjes. Gooden Morjes, Kjoakj. Welkom hia vondoag. Es goot, junt to seenen. Stot opp, sinjt met ons toop. Wan ekj sie daut deepste Wota, ekj go nich unja, ekj vedrinkj nich. Un wan daut Wota äwa mien Kopp rieekjt, ekj weet, du latst mie kjeenmol loos. Wan ekj jebroaken un mie nuscht feel, ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Du moakst een Wajch un doonen, waut daut brukt, nuscht waut diene Leew nich kaun doonen. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Wan ekj deep en deepe Tol go, du jeist besied mie, du best tru. Ekj weet, du latst mie nich auleen, oba du best rom mie, ekj fercht mie nich. Wan ekj jebroaken un mie nuscht feel, ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Wee, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Derch de diestre Nacht best aun miene Sied. Du best emma tru, Har. Derch Twiewel un Forcht leitst du, Har, mie derch. Du best emma fähich. Derch de diestre Nacht best aun miene Sied. Du best emma tru, Har. Derch Twiewel un Forcht leitst du, Har, mie derch. Ekj weet, du best emma fähich. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Du moakst een Wajch en Grund, wua daut brent, nuscht waut diene Leew nich kaun doonen. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Du moakst een Wajch en Grund, wua daut brent, nuscht waut diene Leew nich kaun doonen. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Ekj läw em Gloowen, nich derch De Sind moakt frie, dee es werkjlich frie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. En mien Voda sien Hus, doa es ne Städ fa mie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. Ut de Welt aunjenomen, ekj sie, wäa du sajchst, ekj sie. Du best fa mie, best nich jäajen mie. Ekj sie, wäa du sajchst, ekj sie. Ut de Welt aunjenomen, ekj sie, wäa du sajchst, ekj sie. Du best fa mie, best nich jäajen mie. Ekj sie, wäa du sajchst, ekj sie. Ekj sie, wäa du sajchst, ekj sie. Un de Sind moakt frie, dee es werkjlich frie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. En mien Voda sien Hus, doa es ne Städ fa mie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. En mien Voda sien Hus, doa es ne Städ fa mie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. Wäm du moakst frie, dee es werkjlich frie. Dee es nich lenja jebungen aun Sind. Du best aule Dach met ons un jieda Dach, waut du derchjeist, krakjt nu woo schwoa dee es, du best een Dach dichta bie, wua wie dichtbie sent. Ut de Welt aunjenomen, ekj sie, wäa du sajchst, ekj sie. Du best fa mie, best nich jäajen mie. Ekj sie, wäa du sajchst, ekj sie. Ut de Welt aunjenomen, ekj sie, wäa du sajchst, ekj sie. Du best fa mie, best nich jäajen mie. Ekj sie, wäa du sajchst, ekj sie. Ekj sie, wäa du sajchst, ekj sie. Jo, ekj sie, wäa du sajchst, ekj sie. Wäm de Sind moakt frie, dee es werkjlich frie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. En mien Voda sien Hus, doa es ne Städ fa mie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. Ekj leew die, Herr. Opp diene Jnod es to veloten, aul miene Doag haft diene Haunt mie jehoolen. Von dän Moment, wan ekj oppwak, bat ekj mie dol laj, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen mieescht die tru, Herr. Mien gaunzet Läwen von de Scheenheit von Gott. Ekj jleew diene Stemm. Herr, du leitst mie derch daut Fia. En dunkle Nacht best du dicht bie, soo aus kjeen aundra. Ekj kjan die soo aus een Voda, ekj kjan die soo aus een Frint. Un ekj läw en de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen woascht du tru sennen. Mien gaunzet Läwen woascht du goot, soo goot. Soo lang aus du mie jefst daut Läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Ekj well mien Läwen han, ekj sie hanjejäft, ekj jäw die aules han. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Ekj well mien Läwen han, ekj sie hanjejäft, ekj jäw die aules han. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Mien gaunzet Läwen woascht du tru sennen. Mien gaunzet Läwen woascht du goot, soo goot. Soo lang aus du mie jefst daut Läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Gaunzet Läwen woascht du tru sennen. Mien gaunzet Läwen woascht du goot, soo goot. Soo lang aus du mie jefst daut Läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Lot ons de Henj opphowen, Herr, jäw ons Voda em Himmel. Wie lowen die, Gott, wie sajen die Dank, daut wie kjennen no die komen. Un wie danken die, daut wie die kjennen kjanen aus een Voda un aus een Frint. Un wie sent bloos en diene Scheenheit un wie lowen die vondoag fa wäa du best. En Jesus sienen Nomen. Wie haben een bät eene Haunt jäwen. Dankscheen, Gott. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Mie freit daut, daut jie een Läwenswota sent. Dankscheen fa hia sennen vondoag. Dankscheen fa häakomen. Un bloos Poat sennen von woo wie Gott aunbäden vondoag. Un bloos woo jie haben Poat jemoakt un haben bloos eene goode Tiet jehaut, om en Connection komen met am. Un haben am jefeelt, de Heilje Jeist. Dankscheen fa uk online sennen, fa aul dee waut wiet auf sent un ons kjikjen doonen, ons es daut emma eene Ea, wan wie auntwuaden, daut wie kjennen en jun Heim nenkomen un wie kjennen to junt räden un bloos daut jie met ons sent. Un wie hopen bloos, daut daut es een Säajen. Wua emma jie sent, waut emma Poat von de Welt jie ons horchen doonen vondoag, dankscheen fa met Läwenswota toop sennen. Un soo, ekj docht, waut wie wudden doonen, es bloos vondoag mol aula toop ent eene Haunt jäwen, waut doa online sent. Soo, dankscheen fa met ons toop sennen. Jo, dankscheen. Noch een goodet Dinkj, waut ekj docht, waut ekj hia wudd sajen, es, wie wellen bloos dankscheen sajen to onse Team hia enne Kjoakj, waut sikj kjemmat om de Electrical. Un jie woaren veleicht sajen, well, wuarom es doa dan nich Fia? Ekj well bloos haben, wie wellen an unjastetten met waut see schaufen, hee haft de Wäakj doamet jeschauft. Un see kjikjen, woo see kjennen onse Viejeschicht bäta kjrieen enne Kjoakj. Un soo, een Dinkj, waut ekj well sajen, es daut ekj sie nich soo, daut ekj denkj, daut, soo aus wie maunchmol sajen, daut hinja jieda Struck, doa sett de Diewel, ooda doa sent beese Jeista. Oba doch well ekj sajen, daut ekj jleew, daut en aul de goode Dinja, waut doa passieren, wie weeten, daut wie fighten nich jäajen Menschen unja ons. Gott sajcht, wie sellen nich fighten unja ons. Oba hee sajcht, jie haben met eene Macht to doonen, met eene diestre Macht en dise Welt, waut doa jäajen junt kjemt, waut junt well unjadukjen. Un ekj hab maunchmol jedocht, soo, waut jeit doa krakjt aun en dise gaunze Community? Soo, dit es nich bloos ons Trubbel, daut dit Fia aulewäajen mol utjeit. Daut es hia en dise gaunze Valley. Oba wie wellen seenen, waut wie kjennen doonen aus Kjoakj, om een Battery Backup no de Kjoakj brinjen, daut daut Fia woat aunbliewen. Oba ekj jleew, wie motten uk een bät wieda staupen, horchen no dän Heiljen Jeist un froagen, sent doa Jeista, sent doa beese Machten, waut doa wellen jäajenkomen? Un ons hia es daut soo Distraction, ons hia vesieekjen wajch to weajen, wan wie en Worship sent, ooda wan wie Gott aunbäden. Väajen Sindach hauden wie een bät Trubbel, haben vondoag een bät Trubbel jehaut met daut Fia. Un oba wie woaren doamet wieda schaufen. Un soo woa wie bloos en Jebäd bliewen fa daut. Un woa wie onse Team, waut enne Kjoakj schauft met Electrical End, bloos sajen, even wan daut Licht uk utjeit, even wan uk Trubbel es, wie sent dankboa fa an, right? Soo woa wie an bloos de Haunt jäwen. Soo, wie woaren daut seenen, doamet to schaufen. Mie jankat vondoag een kjlien bät to räden von ons Mea fa Jesus Project. Un soo, wie fangen daut aun, een poa Sindach trigj, un wie säden, wie wellen mea doonen fa Jesus. Wie wellen mea doonen fa Jesus. Un soo, wan wie een Mea fa Jesus Project haben, wan jie nich bekaunt sent met daut, daut es, wua wie junt Jeläajenheit jäwen, wua jie kjennen Poat sennen, wua jie jäwen doonen met jun Jelt, om daut wie mea Menschen kjennen erreichen. Un soo, wie sent doa nu krakjt en daut bennen. Näakjsten Sindach, dan kjenn jie june Envelopes, dise Dinja no de Kjoakj brinjen, dee waut ver junt sent, aun de Hinjakaunt. Doa kjenn jie utfellen, june Nomen, un woo väl jie jäwen wellen, aus jie monatlich waut wellen jäwen, aus et bloos opp eemol, aus et Dollasch sent, ooda Pesos sent. Un soo, vejät nich, eena soon aus dit mettonämen, wan jie noch nich dän haben metjenomen, nämt eena met, dee es en de Sett ver junt. Un soo, näakjsten Sindach well wie dise Koaten aula trigj haben un dan well wie wieda gonen met dit Mea fa Jesus. Un soo, de Froag es, waut woa wie Jelt raisen? Soo, waut es Mea fa Jesus? Soo, hia es et. Wie kjikjen rom un wie sajen, wie wellen mea doonen aus waut wie doonen. Wie wellen mea Menschen erreichen fa Jesus. Un en onse gaunze Community, en dise gaunze Jäajent hia, doa fält daut Menschen woaren mea von Jesus hieren un daut dee woaren no Jesus komen un daut see woaren äa Läwen veendren. Onse Mission en de Kjoakj, dee es, daut wie woaren Menschen leiden, gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus to sennen. Un daut meent en aule Areas von äa Läwen. Un soo, wan wie sajen daut, aule Areas von äa Läwen, daut meent, soo aus see äare Kjinja opptrakjen, waut emma see doonen. Un soo, wie seenen, daut es eene groote Noot, daut es Druck en onse Community, soo aus de Menschen äare Kjinja opptrakjen. En väle Areas, wua daut nich rajcht es, soo aus see daut doonen. Un Kjinja lieden doarunja. Un soo, wie doonen nu krakjt aul aunfangen, plautdietsche Videos to moaken, un waut sikj nant Weisheit fa Elren. Weisheit fa Elren opp Video. Un wie wellen daut äwa de gaunze dietsche Welt rutschekjen, no waut fa frie sennen. Un soo, jie kjennen doa Poat von sennen. Wan daut kost, de Dinja aula toopstalen, daut Equipment un daut aules oppstalen un de Videos, waut wie doonen moaken, doa woaren, jleew ekj, 10 ooda 11 Videos sennen, waut wie woaren rutschekjen. Un soo, wie schaufen doa nu aul groot aunjefongen met daut. Un jie kjennen doa Poat von sennen. Wan wie sajen, Mea fa Jesus, waut es daut, Mea fa Jesus? Daut es Menschen, dise bloos an halpen, woo see kjennen äare Kjinja opptrakjen un woo see kjennen lieren. Un soo, wie seenen de Noot, soo wie wellen, wan wie de Noot seenen, dan well wie doa waut met doonen. Daut aundre Dinkj, waut wie wellen doonen, es, wie wellen uk Klaussen jäwen fa dee, waut de Druck sent, waut de Druck haben met äa Jelt, soo aus see met äa Jelt omgonen doonen. Wie seenen vondoag nich bloos en onse Kjoakj, oba en onse gaunze Community un en de gaunze Welt, daut es Druck, wan Menschen nich ieescht Gott nämen en äare Finances un met äa Jelt. Un daut es Druck, wan daut Jelt, veleicht es et, wan see sikj doa nich gaunz met vestonen, oba hauptsächlich, wan see en välmol nich Gott daut ieeschte nämen en woo see met äa Jelt omgonen doonen. Un soo wie sajen, wan de Druck doa es un wie seenen daut un wie weeten daut, dan well wie doa waut met doonen. Soo wie wellen Klaussen jäwen aun Video, waut wie wellen rutschekjen, aun de ieeschte Stoopen, woo Menschen kjennen lieren, woo met äa Jelt omtogonen. Wan daut es Druck doa. Un soo väl Druck, daut de Menschen sikj unjarenaunda oneenich woaren, veleicht even em Heim, de Maun un de Fru, wan daut es Druck. Un soo, wan wie daut aul weeten, dan well wie doa waut met doonen. Wie wellen mea doonen fa Jesus. Wie wellen an halpen, daut see woaren gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus sennen. Un soo, wie wellen schaufen hia en de näakjste Tiet met dee Klaussen aun Video moaken, daut rutschekjen, daut Menschen daut seenen kjennen. Un daut see woaren gaunz veendat woaren. Menschen woaren aunfangen to sajen: "Ekj well daut ieeschte no Gott sien Rikj trachten un waut am wichtich es." Un wan ekj saj, ieeschte no Gott sien Rikj trachten un waut am wichtich es, dit Joa woa wie onse Mea fa Jesus een bät aundasch doonen aus jeweenlich. Bat soo wiet hab wie daut Jelt, waut doa nenn kjeem, aules jebrukt fa Läwenswota, toom Dinja hia vebätren, toom veschiedne Dinja doonen, daut wie Menschen kjennen bäta rieekjen, mea fa Jesus doonen. Oba dit Mol rom well wie even een poa Ministries besied, waut aul ran doonen, well wie uk unjastetten. Eent von dee, dee es Licht im Leben. Dee doonen väl Counseling, Lied komen doa nenn von äwa de gaunze Welt un see halpen an, woo see kjennen äa Läwen veendren. Soo, wie wellen Licht im Leben uk waut Jelt jäwen, dit Mol rom. Un wie wellen Vida 180, well wie uk waut Jelt jäwen. Because see doonen dise Kjinja von eene sea schlajchte Städ, wua dee sent, rutnämen un brinjen dee no een Heim, wua daut woam es un wua daut rein es un wua dee von Gott lieren, wua dee kjennen bloos een goodet Futuro haben, wua see ieescht worden jemissbrukt un en een sea schlajchtet Läwen wieren. Un soo, wie kjennen Poat sennen von daut. Ekj weet, väl von junt doonen veleicht aul monatlich ooda besied von jun Jeschaft daut doonen un unjastetten. Oba wie wellen dit Joa aula toop aus Kjoakj sajen, hia es noch eemol eene Unjastettunk. Wan wie haben nich een Kjinjaheim, oba somebody rant aul een Kjinjaheim, wua woat Kjinja jeholpen, soo wie wellen doa Poat von sennen. Wie wellen aula Poat von sennen, saj, ekj well uk jäwen, wua doa woat Kjinja ut eene sea schlajchte Städ rutjenomen, wua see woaren eene goode Tookunft haben. Un soo daut sent doa mea Dinja. Wie wellen halpen met een Radio Station mea oppstalen en Sabinal. En Sabinal sent de Däaren bät aula op, Menschen froagen, woo kjenn wie mea hieren von Gott sien Wuat. Un soo wie wellen Poat von daut sennen un doa een Antenne oppstalen, daut mea Menschen en gaunz Sabinal kjennen Gott sien Wuat hieren. Onse Bootschoft un väl aundre Bootschoften, goode Leeda hieren. Un wie kjennen doa aula Poat von sennen. Un dan well wie noch some Dinja hia en de Kjoakj vebätren, woa some Dinja hia veendren un upgraden un some Dinja vebätren, woa wie met onse Däaren schaufen. Un soo aus ekj aul säd, wie wellen een Battery Backup kjeepen, eene Battery, wan daut Licht utjeit, daut daut bloos äwajeit no eene Battery, daut daut nich Licht ut un aunjeit. Soo, wie wellen daut doonen. Un soo, un wie wellen sea, sea schaufen met mea dietschet Material moaken, waut wie kjennen rutschekjen. Un soo, daut gaunze Total, daut sent 155.000 Dolla, waut wie wellen toop kjrieen hia, wan jie june Koaten nenbrinjen un wua jie kjennen Poat von sennen. Doa sent een poa, haben jesajcht, waut doa mau noch mea Jelt nenkjemt, es dise 155. Wan doa mea Jelt woat nenkomen, es dise 155, wan jie mea aus daut woaren nenbrinjen, wie haben een Plon, waut wie kjennen doonen, daut wie kjennen wieda wausen. Hia es dit bie de Kjoakj, wua wie denkjen aun jane Sied nenbuen, aun de nuadne Sied noch een bät nenbuen, wua wie noch kjennen mea Kjinjastowen haben, de Koma, wua wie doa nenmoven, wua een bät waut met onse Cocina doonen, dee vebätren, mea Dinja, waut wie kjennen doonen, daut wie kjennen wieda buen. Un soo, wan jie wellen mea fa Jesus doonen, dit es june Jeläajenheit. Wie doonen daut eemol dit Joa, haben daut nu aul fa mearere Joa jedonen. Un soo, ekj well junt bloos Moot toospräakjen. Siet Poat von daut. Un denkj nich bloos soo, kjikj een bät rom, denkj soo, ekj hop daut jana woat, ooda ekj hop daut dee woat, ooda ekj hab jehieet daut dee haft eene goode Arnt jehaut, ekj hop daut dee woat daut jäwen. Hia es eene Jeläajenheit, daut wie aula kjennen Poat von sennen. Jugend, jie kjennen hia Poat von dit sennen. Un soo Gott, dee kjikjt no jun Hoat, dolla aus waut hee no daut Numma kjikjt. Un soo Gott woat daut opp dien Hoat doonen un sajen, woo väl du kaust jäwen, woo väl du sust jäwen. Un du woascht veleicht sajen, ah, wacht mol een bät, Gott. Dit es mie doch soo väl, ooda waut emma daut es, veleicht woascht du een bät met de vetalen met Gott. Oba froag bloos dän Heiljen Jeist un froag am, waut wurscht du jleichen, daut wie wudden jäwen fa mea fa Jesus, daut mea Menschen woaren dien Wuat hieren un äa Läwen woat veendat woaren. Un soo, jieda eena kaun Poat von dit sennen. Soo, Jugend, Elre, wäa emma hia es, dit soo es, un even fa junt online, wan jie uk wellen Poat von daut sennen, lot ons weeten. Oba wie wellen bloos mea doonen fa Jesus. Wan ekj kjikj no onse gaunze Community hia un ekj kjikj, woo groot de Noot es en soo väl veschiedne Städen, dan äwa däm feelt sikj daut soo, daut es bloos soo groot, wie kjennen daut nich handlen. Oba ekj saj dise Wäakj, wan wie met daut waut doonen, waut en onse Henj kjemt, dit haft Gott en onse Henj jejäft, dise Noot es krakjt ver ons, dan well wie doa waut met doonen. Ekj jleew, een Dach, woa wie ver Gott stonen, un dan woat Gott froagen, waut deetst du met aul dee recursos, waut ekj die jeef, dee resources, dee Technologie, daut Jelt, waut ekj die jeef, waut hast du jedonen met daut? Un ekj well sajen, wie haben mea jedonen fa Jesus. Wie wieren tru met waut du ons jeefst un wie deeden mea fa Jesus. Ekj well opp aun dien Hoat dan äwa dise näakjste Wäakj froag dän Heiljen Jeist, waut du kaust jäwen, toom Poat sennen fa mea fa Jesus. Saul ekj noch wieda prädjen ooda well Pastor John dee wieda de Tiet jäwen? Okay, es een bät stell, Pastor John. West du noch oppkomen? Ekj jleew, well die hia. Good morning. Hee rät anyway bloos von Jelt, nich? Soo, wie haben een bät sest waut hia. Wie sent en 21 Doag von Fausten un Bäden. Un ekj wunda, waut es daut wichtichste Dinkj, fa waut du bäden deist? Ooda fa waut du fausten deist? Un ekj wunda, haft Gott die aul waut jesajcht doavon? Doa sent doa Dinja en ons Läwen, waut wie veleicht fa bäden un wie luren no eene Auntwuat un wie weeten nich, waut sell wie doonen. Un soo, vondoag woa wie doa een bät wieda nengonen. Väaje Wäakj räd ekj von, jeff ons Broowheit. Wie kjikjen een bät no de Kjoakj gaunz von Aunfank, aus see fuaz aunfungen to lieden un an wort jedroot, see sullen nich mea von Jesus prädjen un soone Dinja. Un dan komen see toop un see froagen no Broowheit. Un dan beauntwuat Gott daut Jebäd. Un see gonen rut met Broowheit un prädjen, oba wie kjikjen uk een kjlien bät no dän Pries, waut see tolden fa de Broowheit. Un wie wellen uk broow sennen. Wie sent en eene Welt, waut jäajen ons es. Oba wie haben een Denkj, I mean, wie läwen hia sea en Fräd un wie sent dankboa fa daut. Oba doch läw wie en eene Welt, waut jäajen ons es. De Fient es jäajen Gott un waut aules met Gott to doonen haft. Un soo, vondoag well ekj räden aun jeff ons Ensecht. Weetst, en dise Welt, wua Dinja endren, fält ons Ensecht. Ons fält Ensecht, ons fält Vestentnis von waut fa Dinja kjenn wie endren un waut fa Dinja sell wie nich. Wan ekj äwa mien Läwen denkj, dan kjemt mie bloos en de latste 20 Joa, woo väl Dinja jeendat haben. Wäa von junt, dee waut ella sent, veleicht some von junt sent noch nich mol 20 Joa oolt, jie kjanen nuscht von de Welt one Phone, one een Cellphone. Oba väle von ons, waut een bät ella sent, ons kaun noch goot aun eene Welt denkjen, wua et kjeen Cellphone jeef. Un soo daut es en de latste 20 Joa, ekj denkj doa eemol äwa, woo sea väl Dinja en de latste 20 Joa jeendat haben. Un weetst, some von de Endrisse sent goa schlajcht, oba de Kjoakj Jesu Christi läft emma en dise Welt. Un wie dan uk. Mie interessieet Kjoakjenjeschicht. Ekj haud daut fa een poa Joa unjarecht en de Bibelschool. Un eent von de Dinja, waut wie en de Kjoakjenjeschicht seenen, daut es, daut de ieeschte 300 Joa von Kjoakjenjeschicht veendat de Kjoakj de gaunze Welt, soo to sajen, besonda de reemische Welt, oba daut jinkj väl breeda aus daut. Oba dan onjefäa 300 no Christus, 312, dan neem de reemische Kjeisa, de reemische Präsident, kjenn wie sajen, dee heet Konstantin, dee neem daut Christentum aun un soo wiet, wiels daut hee daut nich mea vefoljen deed. Wäajen bat doa haud de reemische Rejierunk emma wada vefolcht un väl Menschen dootjemoakt. Ekj wia mol en Rom, en 2006, jleew ekj, wia daut. Dan wia ekj mol en Rom un doa hauden see daut meist vebroakne Jebied von de, oba de Colosseum nanden see daut. Un doa jinj wie bennen Rom met een Tourguide un dee vetald ons von woo see doa hauden Menschen, I mean, daut wort jebrukt fa aundre Sport, waut see Sport nanen to dee Tiet, oba sea väle Christen wort doa ver dusende Menschen nenjeleit un dan worden wille Tieren losjeloten, soo aus Leews ooda dolle Bolles ooda veschiedne Dinja. Un de Colosseum es soo jebut, ooda dee wia soo jebut, daut unja de Hauptflua, doa wia een groota Kjalla, kjenn wie sajen, met aulahaunt Hockasch un voll Tieren, veschiedne Dinja. Un soo, daut wia mie sea interessaunt, doa to sennen. Un oba wie läwen en eene Welt, wua Dinja endren. Un aus Konstantin sikj bekjieed, some sajen, hee haft sikj bekjieet, ekj perseenlich jleew nich, oba hee neem daut Christentum aun un soo wiet, daut hee de Christen nich mea vefoljen deed. Un wie kjennen sajen, boy, daut wia daut jratste Jebäd Auntwuat, waut de Kjoakj jemols beläft haud. Wan von bat doa hauden see välmol must flichten, aules velieren, veschiedne Dinja sent doa jeworden, väle veloaren äa Läwen. Oba dan, aus daut reemische Rikj Christentum aunneem, dan dieed et nich soo lang, well, veleicht een poa hundat Joa, daut es eene lange Tiet fa ons, oba 500 no Christus, dan wia de Kjoakj hauptsächlich eene relijeese Krauft jeworden, waut sikj emma sank met de Rejierunk, om to seenen, wäa hecha wia, wäa stoakja wia. Un weetst, daut sent Dinja, waut passieren en dise Welt. Un soo, wie sent uk en dise Welt. Vondoag, de Welt haft Druck opp ons, wan wie vondoag no de Kjoakj kjikjen, väle Kjoakjen nämen aulahaunt de Dinja von de Welt nenn, aulahaunt de, waut de Kultua ons sajcht, waut wie sellen aunnämen, oba wan wie dee nich aunnämen, dan sent wie bloos sea domme deutsche Menschen, ooda waut see aula wudden sajen. Oba weet jie, doa komen Endrisse no de Kjoakj. Un soo daut uk hia bie ons. Eene Uasoak, wuarom wie Hydro Trubbel haben, es, wan wie haben daut mol aunjenomen. Some von onse Väaväda sent wajchjetrocken, aus daut Licht hia mol nenn kjeem en dise Kolonie, ooda en aundre Kolonien. Wan wie wullen doa nuscht met to doonen haben, un soo soone Kjoakjen, waut kjeene Lichtbulb vondoag haben, dee woaren daut nich aun, wan daut Licht blinkjt ooda irjentwaut, doonen see. Un soo, daut es nich jesajcht, daut daut eene schlajchte Endrnis es, oba ekj well junt bloos halpen vestonen, daut wie läwen en eene Welt, wua Druck es opp ons, toom jewesse Dinja endren. Un de utaliche Dinja endren es goanich emma oajch. Oba onse Froag es, en dise endernde Welt, ooda de Welt, waut aules endat un wua väle Dinja aundasch sent vondoag, un wua wie nu aun Internet sent un wie haben Technologie un wie kjennen rutstrolen, wua wie ons sea tofräd, oba daut brinjt aulahaunt met sikj. Un soo dan bie eemol dan fält ons to bäden, jeff ons Ensecht en waut wie endren ooda waut wie nich doonen. Un doa woa wie vondoag een kjlien bät äwadenkjen. Ekj well kjikjen no een Jebäd, waut Paulus bäden deed, ooda wua Paulus von rät to de efeesische Kjoakj. Un weet jie, dise efeesische Kjoakj, Paulus sajcht hia een sea interessauntet Dinkj von an. Ekj well junt daut meist wiesen. Oba dit Dinkj 30 Joa lota. Dan schrift Johanes no deeselwje Kjoakj. Un Johanes sajcht to an: "Jie haben june ieeschte Leew veloaren. Kjieet om, doot wada waut jie von Aunfank deeden, ooda ekj woa junt utspien ut mien Mul", sajcht Gott to an. Daut es deeselwje Kjoakj. Un soo en dee 30 Joa wia waut passieet. Veleicht om Vefoljunk väatobieejen, veleicht wäajen daut Druck wia too groot ooda waut emma, hauden see Dinja aunjenomen, waut see nich hauden sult. Un soo daut es Dinja, wua wie vondoag sent. Un soo wie sent aundasch aus some aundre Kjoakjen sent, wie aus Kjoakjen, wie doonen ons eenjemol dolstamplen, een un aundre, wäajen wie een bät veschieden sent. Un soo ekj vondoag well een bät aun denkjen, es en dise Tiet, wua wie Dinja endren, ooda wua de Welt endat, un wie aus Kjoakj endren Dinja, waut mott stonen bliewen? Wan daut es wichtich, waut wie en de Tookunft woaren sennen, daut haft to doonen met de Entscheidunk vondoag. Waut sent wie wellich, ooda waut es okay, wan et changen deit, un waut es nich. Un soo, doa woa wie een bät aun denkjen. Daut ieeschte Dinkj, waut Paulus von rät, es Gloowen un Leew. Hee sajcht es dit en Efeesa 1, Varsch 15: "Von dan, aus ekj von jun Gloowen aun dän Harn Jesus hieed, un von woo jie aule Heilje goot sent, hia ekj nich opp, fa junt to danken un fa junt to bäden." Nu, dise twee Wieed, Gloowen un Leew, dee motten bliewen en de Kjoakj. Krakjt dan waut doa endat. Un weet jie, daut es ons Gloowen, waut ons en Jesus, waut ons Poat moakt von Jesus. Daut es ons Gloowen, waut ons soo to sajen nenntauft en Jesus sien Kjarpa. Een Dinkj, waut wie vondoag kloa haben, daut dit es jeschräwen no de Kjoakj. Nu, wie kjennen daut perseenlich nämen, wan daut fa ons perseenlich wichtich, oba wie aus Kjoakj. Un soo Paulus sajcht, daut wie sent derch dän Gloowen aun dän Harn Jesus Christus, sent wie von dän Heiljen Jeist en de Jemeent, ooda en Christus sien Kjarpa nenjetauft. Un soo, wan du nich von dän Heiljen Jeist best en Jesus nenjetauft, dan jehieescht du äwahaupt nich to Jesus sien Kjarpa. Kjeen, woo du die auntrakjst, ooda woo du best, ooda woo foaken du hia en de Kjoakj best. Un soo, dit es een sea, sea wichtjet Wuat fa ons. Gloowen aun dän Harn Jesus Christus. Weet jie, dit es woo wie Poat woaren von Christus. Dit es woo wie daut utläwen. Un soo, wan wie denkjen aun aus Kjoakj, Gloowen un Leew, dee motten bliewen. Wan du diene Kjleeda endren deist, wie endren onse Technologie, wie endren, woo ons daut utalich sitt veleicht, onse Hoa, waut emma. Veschiedne Dinja haben ons Volkj jehaut, waut doa Sind wieren, vondoag nämen wie dee gaunz vefoll aun. Waut emma doa endat, dise twee Dinja motten bliewen. Un soo dise Kjoakj en Efesus, see hauden dit veloaren. 30 Joa lota must Gott an een Breef schriewen, sajen: "Weet jie waut? Jie haben june Leew veloaren. Jie sent selfstsichtich jeworden. Jie jleewen nu bloos, jie denkjen nu bloos aun junt." Un soo dise twee Dinja, dee motten bliewen. Hia bie Läwenswota saj wie: Gott leewen, Menschen deenen. Dit es ons Ziel. Dit es onse Vision. Oba weet jie, wie kjennen dise Vision aun jieda Waunt opphenjen, waut wie wellen, un daut nich läwen. Un soo, wan wie denkjen aun de Kjoakj Jesu Christi sennen, un waut es wichtich en Gott sien Mind, ooda en Gott sien Denkjen, dan es et nich bloos wichtich, daut wie Gloowen un Leew haben, ooda daut wie een relijeeset System haben un daut wie sajen, wie unjarenaunda, wie haben Fräd en de Kjoakj, un daut es wichtich. Oba Gott leewen, Menschen deenen, daut es daut Ziel. Nu, wie sajen, wie wellen Menschen halpen, gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus to woaren. Oba daut schlit aun, daut wie Gloowen haben aun dän Harn Jesus, un daut schlit aun, daut wie Leew haben fa aundre Menschen. Un soo dise Leew, dee woat eenjemol kolt en onse ieejne Famielje, en onse befriede Läwes. Ooda en de Kjoakj, mank Frintschoft, mank Menschen, waut wie jekjant haben, ooda waut wie kjanen. Un soo, doa mott wie oppaussen, wiels Leew es nich bloos een Idee, es nich bloos een Wuat, daut es een Läwen. Ekj kaun sea sajen, ekj leew miene Fru, oba daut never bewiesen en mien Läwen. Un ekj kaun sea sajen, daut ekj leew Menschen, oba ekj hab nich een Cent äwrich fa dee, nuscht. Un soo Gloowen un Leew sent wichtich. Un soo, daut es daut ieeschte, waut Paulus hia sajcht. Un dan sajcht hee, ekj bäd fa junt, ekj dank fa junt. Un dan sajcht hee, de Gott von onsen Harn Jesus Christus, de harliche Voda. Ekj deed daut väaje Wäakj een bät betoonen, daut wan wie bäden, dan bäd wie to Gott. Gott es de Schepfa von Himmel un Ieed. Gott es de Harscha äwa Läwen un Doot. Gott es äwa rein aules. Hee es nich mien Schekjbengel. Hee es nich mien Deena. Un ekj säd junt väaje Wäakj, daut wan wie bäden, dan doo wie nich Gott soo to sajen aum Kolla foten un rieten am no ons Wellen. Ekj doo mie unja sien Wellen stalen. Daut es, woo een bäden es. Un soo, waut emma wie vefroagen, waut emma wie bäden, wie bäden en dän Nomen Jesus. En dän Nomen Jesus meent, ekj stal mie unja dien Wellen. Ooda wan wie sajen, en dien Wellen saul passieren, dan stal ekj mie unja sien Wellen. Un daut es eenjemol jefäadlich, doa kjikj wie väl noch een bät no. Oba dit well ekj wada betoonen, daut dise Dinja, waut de Kjoakj haft, un weet jie, dit sent wundavolle Dinja, waut de Kjoakj haft, wua Paulus fa bäden deit, oba dee komen von Gott, ons harlicha Voda. Un dan bät hee wieda, junt mucht dän Jeist von Weisheit un Ensecht schenkjen. Soo Paulus bät fa de Kjoakj, daut dis Gott an woat Ensecht schenkjen. Nu, waut ekj well haben, daut wie hia vestonen, es, daut dise Ensecht kjemt von Gott. Un weet jie, wan wie Ensecht haben en waut wie sellen doonen, Gott well een Verhältnis haben met ons. Un soo dise Weisheit un Ensecht, dee kjemt von Gott. Un daut es een Jeschenkj von am. Paulus schrift em Korintabreef, hee sajcht, daut de Weisheit von de Welt. Un weet jie, de Weisheit von de Welt, dee kaun aulahaunt doonen. I mean, wie buen meist aules en dise Welt. Wie haben grootet Vestentnis von woo Dinja schaufen. Oba Weisheit un Ensecht, wan et kjemt no jeistelje Dinja, sajcht Paulus aul em Korintabreef, daut kjemt von Gott. Un doawäajen bäd wie, doawäajen hab wie Fausten un Bäden. Wan wie wellen Weisheit un Ensecht kjrieen, waut fa Gott jelich es. Weet jie, ekj saj eenjemol, daut wie brucken de Jerajchtichkjeit, waut fa Gott jelich es. Oba wie motten uk ne Weisheit un ne Ensecht haben, waut fa Gott jelich es. Wan ekj kaun ne Ensecht haben, ekj kaun mie aulahaunt utdenkjen, waut ekj saj, oh, dit es waut Gott well, daut es waut hee mie jesajcht haft. Oba et stemt goanich met sien Wuat. Un soo dise Weisheit un Ensecht, dee mott von Gott komen. Un daut es sea, sea wichtich, daut wie daut em Denkj hoolen. Un soo Paulus sajcht, de Gott, ons harlicha Voda, de Gott von Jesus Christus, junt woat dän Jeist jäwen. Weet jie, wie haben de Dreeeinichkjeit hia. Wie haben dän Voda, wie haben Jesus Christus un dän Jeist. De Dreeeinichkjeit Gottes jeft ons Ensecht, Weisheit un Ensecht. Un soo ekj well ons aus Kjoakj aunspornen, daut en ons Bäden un Fausten, daut wie woaren bäden fa jeistliche Weisheit un Ensecht. Woo to läwen en de Welt, waut jäajen ons es. Woo to läwen en de Welt, wua de Diewel rejieet. Woo to läwen en de Welt, waut die Druck jeft, daut du saust aulahaunt Dinja aunnämen, waut see haben. Woo kjenn wie en dee Welt Weisheit un Ensecht haben? Daut es de Punkt. Un dan sajcht hee, am bäta kjanen to lieren. Nu, dit es een sea interessauntet Dinkj fa mie. Wan du aun denkjst, aun waut es Gott sien hechstet Ziel fa die? Waut well Gott von die? Wan wie doa mol een bät ons nenloten, weet jie, waut Gott sajcht? Bäta kjanen lieren. Du best met eene Persoon toop, om dee kjanen lieren. Aus jie daten deeden, dee von junt waut befriet sent, dan deed jie daut, om de Persoon kjanen lieren. Ekj jleew, wan jie deeden. Ooda wan jie daten wellen, ooda doonen, jie wellen de Persoon kjanen lieren. Waut fa eene Sitten haft dise Persoon, ooda met waut woa ekj toop läwen, wan ekj mie met dee woa befrieen? Daut es waut du west weeten. Un soo kjanen lieren. Soo, wan wie denkjen aun Gott, un wie denkjen aun Weisheit un Ensecht, weet jie, waut Gott sien Droom es? Daut wie am woaren kjanen lieren. Mie es dit sea väl wichtja jeworden en de latste Joa un haulf. Ekj hab eenjemol jesajcht, daut ekj sea kjamfen doo, ooda ha, met daut Steve storf, un ekj wunda, wua wia Gott, un woo sull wudd Gott soo toloten? Un daut es een Kaumf noch emma en mien Läwen. Un soo, wan ekj aun daut denkj, Weisheit un Ensecht fa daut gaunze Dinkj, dan es Gott sien Ziel, daut ekj am woa kjanen lieren. Wiels wan ekj Gott nich rajcht kjan, dan eemol kjikj ekj am aun aus een dolla Gott. Dan kjikj ekj am aun aus een Gott, waut nich to vetruen jeit. Dan kjikj ekj am aun aus een Gott, waut bloos beese Dinja fa onse Famielje jeplont haft. Un soo, dan motten wie eemol oppaussen, waut wie von Gott denkjen. Wan wie kjikjen eenjemol aun Gott soo aun, aus wie denkjen. Un doa sajcht Paulus, doot june Jedanken nie moaken, toom daut jie Gott sien Wellen kjennen erkjanen. Daut jie nich dise Welt jlikj stalen, sajcht hee. Ernieet jun Denkjen. Un soo Gott kaun ons Weisheit un Ensecht jäwen, am bäta kjanen to lieren. Daut es Gott sien Ziel. Waut es dien Ziel met Gott? Weet jie, Gott well met die toop sennen. Gott well met die Jemeenschoft haben. Hee well met die vetalen. Un soo daut es wichtich, daut wan wie bäden fa Weisheit un Ensecht, dan woa wie nich bloos bäden, daut wie woaren mea weeten aus de Näakjsta, ooda daut wie woaren irjentwie bätre Ensecht haben aus aundre, oba daut wie woaren Ensecht haben, Gott bäta kjanen to lieren. Woo kjenn wie Gott kjanen lieren? Daut es, wan wie bäden un fausten. Ekj stal mie unja Gott sien Wellen. Ekj well Gott kjanen lieren. Ekj well weeten, woo hee denkjt. Weet jie, ekj hab aulahaunt Ideas, waut ekj jleew. Un ekj hab no de Bibelschool jegonen. Ekj hab lang jestudieet. Läwenstiet onjefäa. Un soo, ekj well mea von Gott kjanen. Nich bloos mea kjanen von waut ekj hab jewist ooda waut ekj hab jedonen, oba mea von Gott. Un soo, hee sajcht, wie brucken dise Weisheit. Un soo Paulus bät wieda. Ooda Jesaja. Ekj well noch dit Varsch es. Jesaja sajcht von dän Jeist dit. Opp däm woat, aulsoo opp Jesus, hee profezeit von dän Messias, opp däm woat däm Harn sien Jeist komen, een Jeist von Weisheit un Vestentnis, een Jeist met Rot un Krauft, een Jeist, dee däm Harn kjant. Un ekj well moakjen, daut jie hia seenen, daut de Heilje Jeist derch Jesaja profezeit, onjefäa 700 Joa ver Jesus kjeem, daut Jesus wudd met dän Jeist jefelt sennen fa Weisheit, fa Vestentnis, fa däm Harn kjanen. Deeselwje dree Dinja, waut Paulus nu vebät en de efeesische Kjoakj. Daut wie woaren Weisheit haben, Erkjantnis von Weisheit, un daut wie woaren däm Harn kjanen. Un soo dit es waut Jesaja sajcht, soo woat Jesus sennen. Un dan aus Jesus kjeem, dan wia hee krakjt dit. Jesus wort jefelt met dän Heiljen Jeist. Jesus erkjand Dinja. Hee haud met dän Voda Jemeenschoft. Derch de Nacht finj wie een poamol, daut hee jinkj bäden. Hee vetald met dän Voda. Un soo hee haud Weisheit, Vestentnis äwa aundre Menschen. Un hee kjand däm Harn. Soo Paulus bät wieda, daut wie woaren am bäta kjanen lieren. Dit es Gott sien Hoat fa de Kjoakj. Daut waut emma wie doonen aus Läwenswota, dit mott ons Ziel sennen. Wie wellen aula toop. Un weet jie, de Kjoakj es Menschen, waut aun Jesus jleewen. De Kjoakj es nich een Jebied, ooda Hydro, ooda Kameras, ooda eent soone Dinja es daut. Oba de Kjoakj sent wie. Dee, waut aun Jesus jleewen, daut es de Kjoakj. Un soo Gott well haben, daut ekj un du aus Kjoakj, wie woaren am bäta kjanen lieren. Ekj jleew, daut es wuarom du hia best. Un doarom es et wichtich, daut jie bäden un fausten uk fa dee von ons, wäm Gott beroopen haft, toom hia bowen räden. Ekj kaun junt jlikj een Deel Ideas jäwen, waut bloos miene sent. Oba daut mott deepa gonen aus daut un soo. Wie wellen Gott bäta kjanen lieren. Hee bät wieda, mucht hee, aulsoo Gott, mucht hee junt de Ensecht jäwen, em Hoat to venämen, woo groot de Hopninj es, dee hee fa junt reed haft. Nu, ekj hab junt foaken jesajcht, daut Hopninj es jegrindt opp een Vespräakjen. Gettliche Hopninj. Wan ekj kaun aulahaunt hopen. Ekj hop, daut Licht woat nich utgonen. Ekj hop, daut woat räajnen, daut woat schnieen, waut emma aules. Daut sent Wenschen. Oba eene werkjliche Hopninj es jegrindt opp een Vespräakjen von Gott. Un soo hee bät hia, daut Gott, nu, ekj well je wada han, jie sellen dit moakjen, Gott jeft ons de Ensecht. Nich du selfst, nich ekj aus Prädja. I mean, Gott kaun maunchmol räden derch mie, ooda derch onse Bootschoften, waut wie hieren, ooda derch diene Frind, meist emma derch diene Fru. Un soo, hee, Gott, woat ons Ensecht jäwen, em Hoat to venämen. Nich bloos eene Koppwissenschoft, eene Hoatwissenschoft. Daut wie em Hoat woaren venämen, waut de Hopninj es, dee hee fa junt reed haft. Moakj junt daut, daut et es en de Jäajenwuat jeschräwen. Hee schrift nich, daut de Hopninj, waut doa veleicht noch mol woat sennen. De Hopninj, waut du vondoag hast. Nu weet jie, dit es wichtich fa ons, besonda wua wie wonen, wiels daut es soo leicht fa ons, onse Uagen 100 Prozent opp dise Welt to haben. Un wie hopen fa eene goode Arnt, un wie hopen ons Business woat goot doonen, un wie hopen fa dit, un wie hopen fa jant. Meist emma met Jelt toopjebungen, irjentwaut, daut wie hopen, wie woaren fein Jelt moaken, un aul soone Dinja. Un weet jie, Jelt moaken es goanich oajch, oba wan daut es, wua onse Hopninj opphieet, dan hab wie noch nich Gott rajcht erkjant. Dan kjanen wie Gott noch nich, wiels Gott sien Ziel es Eewichkjeit. Gott sien Ziel es een niea Himmel, niee Ieed. Gott sien Ziel es een niea Kjarpa, waut never woat oolt un krank un schwak un aul dee Dinja sennen. Gott sien Ziel es gaunz waut bätret aus waut wie hia haben. Un daut es onse Hopninj. Onse Hopninj es goanich, daut wie woaren niemols lieden motten. Wie woaren never krank woaren, never Vefoljunk lieden. De Bibel haft ons daut never vesproaken. Oba Gott haft ons vesproaken, niea Himmel, eene niee Ieed, een niea Kjarpa fa aule Eewichkjeit. Ons Volkj, ons dietschet Volkj, wie wieren ieescht emol een Laundesvolkj. Wie sent noch toom grooten Deel. Oba wie sent sea äwajegonen en Business nenn. En de latste, I don't know, wan wie hia en dis Korridor denkjen, en de latste 30, 40 Joa. Un daut es een goodet Dinkj. Dusende Menschen schaufen hia em Korridor. Wie kjennen dee Oabeit jäwen. Oba weet jie waut, dee Endanis von Launt no Business, dee Endanis haft die von Launt no de Welt jebrocht. Un wie sent vondoag toopjebungen met de Welt un met de Schacharie en de Welt, soo aus never verhäa. Un dan es de Froag, es daut onse Hopninj jeworden? Es daut diene Hopninj, daut du woascht rikj woaren un du woascht goot Jelt moaken un du woascht met aules derchkomen? Es daut diene Hopninj? Ooda es de Hopninj, daut wie woaren en dise Welt soo sea schaufen aus wie kjennen un Jelt moaken un Gott sien Rikj buen, oba onse werkjliche Hopninj es doa? Un ekj jleew, daut es waut Gott von ons well. Hee well en ons Hoat dise Hopninj oppwakjen. Un weet jie, daut es wichtich, wan Dinja oajch gonen en dien Läwen. Soo lang aus aules scheen jeit, un weet jie, dit wia daut jefäadelje Dinkj met, aus de reemische Kjeisa daut Christentum aunneem. Daut wia eene groote Jebädserhierunk fa de Kjoakj un uk daut gaunz jefäadlichste Dinkj, waut jemols passieet es to de Kjoakj. Daut dieed noch eemol 150 bat 200 Joa. Un dan wia de Kjoakj onjefäa gaunz heidnisch jeworden. Un de Kjoakj haud een Pop en Rom. Un de Pop un de Kjennich streeden sikj meist emma aun, wäa woat jewennen, wäa es daut jratste, wäa haft mea to sajen. Un de Kjoakj wort een groota, stoakja, relijeesa Kjarpa, waut daut Launt rannen deed. Oba eenjemol sea oajch. Un soo Gott well dise Hopninj en ons waka hoolen. Dan sajcht hee wieda: Un woo groot un harlich daut Oafgoot es, daut aule Heilje en Christus jekjräajen haben. Een Wuat. Dit es nich something, waut noch mol woat passieren, wan du soo un soo rajcht woascht läwen. Na, wie weeten, de niee Welt, niee Himmel, daut es fa ons. Oba daut es vondoag aul dient. Du best bloos noch nich mindich. Daut es aus daut een rikja Voda, hee haft sien rein gaunzet Hab un Goot opp sienen Sän äwajeschräwen. Daut es aul legal aules passieet. Bloos de Jung es noch nich 21, ooda waut emma Ella de Voda jesajcht haft, waut hee daut wudd oawen. En Hebräabreef rät von dit. Un de Schriewa brukt doa krakjt daut Biespel von een Oafgott un een Kjint, waut doa oppwosst, daut aules sient. Oba de Voda haft een Datum jesat, wanea de Jung daut wudd soo to sajen enne Henj kjrieen. Un soo daut es aul aules dän Jung sient, oba de Jung es noch nich von Ella, un sonda woat et noch von 16 Joa aun. Daut es een bät soo aus et hia schauft nu. Wie haben de gaunze Himmel, aules waut Gott to beeden haft, es vondoag dient en Christus. Daut sent von de groote Säajnungen, waut wie en Christus haben. Oba wie sent noch nich mindich. De Tiet kjemt, wua de niee Himmel, niee Ieed woat sennen. De Tiet kjemt, wua du woascht niee Kjarpa kjrieen. De Tiet kjemt, wua wie woaren emma bie däm Harn läwen. Wie woaren bie am sennen. Un hee woat bie ons wonen, sajcht Johanes. Hee woat raufkomen no dise Welt. Niee Welt, niee Himmel. Oba weet jie, daut es ons Oafgoot. Un wie kjennen ons Ziel velieren, daut wie jleewen, ons Oafgoot, daut es een goodet Läwen hia, daut es emma jesunt hia, daut es emma Jelt moaken hia, daut es niemols Vefoljunk lieden hia, oba daut es aules jebungen aun dise Welt. Un Gott well die kjanen lieren, hee well han, du saust am kjanen lieren, wan hee haft eene Hopninj fa die, hee haft een Oafgoot fa die, un daut es vondoag aul dient. Paulus sajcht lota em Efeesabreef, daut wie sent met Christus toop aul em Himmel doljesat. Nu, du best noch hia. Oba diene Identität es aul doa. Du hast, daut es aul äwajeschräwen no die, wan du Jesus kjanst. Wan dit es en Christus. Oba moakj junt daut wada, daut Gott jeft daut. Es nich vedeent. Es nich, wan wie Mennoniten sent, ooda wan wie eene jewesse Sproak räden, ooda een Wajch aunjetrocken sent, ooda irjent utalije Dinja. Daut es, wan ekj jleew aun dän Harn Jesus Christus un ekj jleew fa de Heilje. Daut es een Tieekjen von een woara Christ. Un Gott haft daut aula no mie jejäft. Un soo, Paulus, hee bät, daut wie woaren Gott kjanen lieren, daut wie woaren Ensecht haben, am bäta kjanen lieren, daut wie woaren em Hoat venämen, dise Hopninj un daut Oafgoot. Un weet jie, wie läwen en dise Welt, un daut es goot, Gott well han, du saust hia sennen. Un ekj jleew, wan wie Business driewen en de Welt, daut jeft ons eene Jeläajenheit, daut wie kjennen de Welt beenflussen met Jesus, met woo wie Business doonen. Oba daut goode Dinkj es, daut daut eenjemol de aundre Wajch rom es. Ons Nomen aus Mennoniten en de latste, I don't know, 50 Joa, es sea jriess jeworden un foaken bloos von een poa Menschen veleicht, oba wie haben nich mea daut Vetruen en de Welt, waut wie mol hauden. Un soo, wan wie Gott kjanen lieren, un wan wie en ons Hoat kloa haben äwa dise Hopninj un daut Oafgoot, daut wie nich faust woaren aun dise Welt un soo denkjen, daut es aules, waut doa es. Hee bät wieda. Mucht hee junt de Ensecht jäwen, em Hoat to venämen, woo groot de Hopninj es, dee hee fa junt reed haft un haben. Ekj well han, dee Wieed sell jie seenen. Un dan bät hee wieda, un daut jie bejriepen kjennen, waut fa eene riesje Krauft Gott en ons werkjen lat, dee wie aun am jleewen. Weet jie, hee funk met Gloowen aun. Hee sajcht, dee waut jleewen aun dän Harn Jesus. Nu sajcht hee, daut wie woaren bejriepen kjennen, daut de riesje Krauft, waut en ons werkjen lat. Un weet jie, dit es wada een Wuat jeschräwen. Dit es nich jeschräwen, waut doa noch mol woat passieren. Dit passieet vondoag. Un dise riesje Krauft. Nu weet jie, wie motten daut kloa haben aus Gott siene Kjinja, daut wie haben dän Heiljen Jeist. Wan du nich hast, best nich een Kjint Gottes. Un soo daut wia de Heilje Jeist aus Gott, waut de Welt muak. Daut wia de Heilje Jeist, waut aule Wunda haft jedonen von Aunfank Welt bat vondoag. Daut es de Heilje Jeist, waut Jesus von Doot oppwakjt. Un daut es de Heilje Jeist, waut vondoag en die wont. Daut es aules deselwje Gott. Un doaromm kaun hee sajen, daut dise riesje Krauft, waut Jesus von Doot oppwakjt, dee es vondoag bie ons. Soo, daut es deselwje jeistliche Krauft, dee hee bewiest, aus hee dän Heilaunt von Doot oppwakjt. Un bie sikj to rajchte Haunt dän hechsten Ierenplauz em Himmel jeef. Nu weet jie, de gaunze Diewelsmacht, aule Macht, waut et en de Finsternis jäwen kaun, met de Macht toop von de Welt, sent aule jäajen Gott. Un daut es waut to Jesus passieed. Weet jie, väaje Sindach, dan räd wie von dit Jebäd, wua see daut erkjanen, daut Gott haud jeprofezeit, daut dit wudd aula passieren to Jesus. Un daut Herodes un Pilatus un de reemische Welt un de jüdische Welt un de Welt von dän Diewel un de Welt von de Macht von de Welt, dee wudden aula toop stonen sikj jäajen Gott. Un daut es waut see deeden. Un see näajden Jesus aum Kjriez, hee storf, see begroowen am. Oba dan kjemt de Heilje Jeist. Un dan wajkt hee Jesus von doot opp. Un weet jie waut? En dän Moment vespält de Diewel, dan vespält de Welt, dan vespält rein aules, waut nich met Gott to doonen haft. Un dee selwje Krauft, Jeschwista, es vondoag en ons. Du hast de Krauft en die, toom siechrich sennen, gaunz bie mie. Du hast de Krauft en die, toom de Macht von dän Diewel un de Macht von dise Welt äwawinjen. Nu, wan wie aun dise Krauft denkjen, dan denkj wie bloos emma aun, okay, woo väl Wunda wie woaren un aul dee Dinja. Un daut es wundavoll, wan dee passieren. Oba daut es noch een sea väl wichtjra Punkt aus Wunda. Dan weet jie, waut daut es? Daut wie woaren fausthoolen aun dis Gott, waut wie kjanen. Wunda haben noch niemols wäm seelich jemoakt, noch never. Oba de Gloowen aun dän Harn Jesus Christus, dee haft. Un soo woa wie daut kloa hoolen, daut dise riesje Krauft, dee schauft en ons. Wie sent nu en eene Welt, waut sea onsecha es. I mean, meist jieda Dach hia woaren mea Nieichkjeiten von de Welt, wua woaren irjentwaut toojemoakt woat wäajen Covid, Grenzen woaren toojemoakt, daut maun aul een Test haft, om met een Jet fleajen. Un de Tiet woat komen, nu, dit es bloos waut ekj jleew, daut es nich onbedinjt eene Profezeiunk, oba dit es waut ekj jleew, de Tiet woat komen, wua du nich woascht en een aundret Launt foaren, aundasch aus daut du de Impfunk hast. Un dee Tiet kjemt aun. Un väle Menschen haben daut kloa, ekj well mie never impfen loten. Okay, dan doo nich, oba dan woascht du en Mexiko setten. Un weet jie, wie komen sea interessaunte Tieden aun. Un wie haben nu jeseenen, kloara aus ever jemols verhäa, daut see sea hastich dise rein gaunze Welt kontrollen kjennen met een Dinkj, Covid. Un daut jeft noch väl soone Dinja. Wie woaren ons nich enbillen, daut wie läwen en eene Welt, wua Dinja woaren bäta woaren. Daut es wuarom wie motten Gott kjanen lieren. Daut es wuarom wie wellen Ensecht haben, daut wie woaren Gott bäta vestonen kjennen, daut wie woaren aun Gloowen fausthoolen, daut wie woaren Leew unja ons haben, daut wie woaren bloos eefach erkjanen, dise Hopninj, waut wie haben, un daut Oafgoot, waut wie haben, wäajen dise Welt, daut schnieet sikj aula toop. Un weet jie, wie woaren mau kloa haben. Wie woaren mau kloa haben, aus wie to Jesus jehieren ooda to de Welt. Nu, ekj weet, verje Wäakj wia veleicht een bät eene interessaunte Bootschoft, meist een bät strenj ooda een scary, wudd ekj veleicht sajen. Un ekj well junt nich grulen. Oba en de Welt läwen, opp een Tun setten, dee Tiet, dee es meist waut äwa. Un soo, wie woaren mau Gott kjanen lieren. Un daut es, waut Paulus vebät fa dise Kjoakj. Un dan sajcht hee wieda, huach äwa aule Macht un Jewault. Nu, dit es Jesus siene Krauft, dit es Gott siene Krauft. Huach äwa aule Macht, Jewault un aule Krauft un Harschoft, dee doa jenant woaren kaun en dise Welt ooda en dee, dee noch kjemt. Ekj well haben, daut wie vestonen, daut ons Gott es äwa aules. Ons Herr Jesus Christus, waut ons jerat haft, I mean, dän muaken see doot, oba dee stunt von doot opp un dee haft vondoag de Macht äwa rein aules. Aules. Daut jeft kjeene Diewelsmacht, daut jeft kjeene Weltmacht, daut jeft kjeene Bomb en dise Welt, daut jeft nuscht, äwa waut Gott nich es. Un soo de Froag fa mie un die es, well wie to dit weltliche System jehieren, ooda woa wie to dän jlikjen jehieren, waut aule Macht haft äwa aule Eewichkjeit? Un daut es wichtich, daut woat wichtja woaren, emma wichtja. Wie haben fa Joaren hia kunnen bät soo, ah, na jo, ekj foa no de Kjoakj un ekj hab mie rajcht aunjetrocken. Soon Läwen hab wie fa Joaren kunt läwen. Oba Jeschwista, de Tiet es äwa. De Tiet kjemt, wua du entwäda woascht to Jesus jehieren ooda nich. Un daut es wuarom ekj jleew, wie sellen aunfangen to bäden fa Broheit. Un daut es wuarom ons Ensecht fält. Waut doo wie changen, waut doo wie nich? Ooda waut es okay, wan daut jeit, ooda waut es nich okay? Like, dee Ensecht fält ons von Gott, daut wie weeten, woo wie läwen. Gott haft dän Herrn Jesus aules unja de Feet jelajcht un am aus Väaschta äwa siene Jemeent jesat. Moakjt dit, äwa siene Jemeent. Aul dit, waut Paulus hia bäden deit, daut es aula toopjebungen met de Kjoakj. Un soo Jesus haft de Macht äwa de Kjoakj. Wie woaren daut niemols vejäten. Wie haben nich de Welt em Säl to hoolen. Wie haben nich de Kjoakj em Säl to hoolen, soo to sajen, un weiflen rom, soo aus wie wellen. Wie motten lieren, daut wie haben een Kopp. Un de Kopp es Jesus. Un de Kjarpa, dee deit doonen aus waut de Kopp deit. Dien Kjarpa deit uk. Un wan bie eemol de Kommunikation bie dien Kjarpa von Kopp un Kjarpa twei es, dan deit dien Kjarpa nuscht. I mean, dee es doa, de Henj sent doa, de Feet sent doa, daut es aules doa, oba daut deit nuscht. Un daut es daut Bilt von de Kjoakj. Onen dän Kopp. Dan kjenn wie noch aules doa haben. Ekj hab aul mol jesajcht, wie kjennen feine Musikj haben, wie kjennen feine Jebäd haben, wie kjennen aulahaunt Dinja krakjt rajcht doonen. Oba bloos wäajen wie eene Grupp Menschen toop sent, meent nich, daut wie de Kjoakj sent. Wie sent mau dan de Kjoakj Jesu Christi, wan wie derch dän Heiljen Jeist sent en sien Kjarpa nenjetauft. Oba dan, wan wie dän Heiljen Jeist haben, soo aus de Schreft sajcht, wie haben, dan es aule Macht, aule Macht äwa dän Diewel, äwa dise Welt, aule Macht, waut jenant kaun woaren, sajcht Paulus, en dise Welt, ooda en eene aundre Welt, waut noch to komen es, Jesus es äwa daut aula. Un hee es ons Kopp. Daut es wuarom wie dise groote Krauft en ons haben. Un dan sajcht hee, de Jemeent es sien Kjarpa. Moakj junt daut, de Jemeent es Jesus sien Kjarpa. De Jemeent es sien Kjarpa, en däm hee selfst läft. Jesus selfst läft en de Jemeent derch dän Heiljen Jeist. Daut es waut hee to siene Jinja säd: "Ekj kom trigj, ekj lot junt nich aus Weisen." Jesus es hia. Un wan wie de Kjoakj rannen, dit es een grootet Dinkj fa ons aus Leidasch, wan wie de Kjoakj rannen, daut wie doaraun denkjen, daut Gott, daut de Kopp saul et rejieren. Doaderch, daut see derch am un von am aules jekjräajen haft. Haft. Jäajen Wuat. Un soo dise Hopninj es vondoag. Daut Oafgoot es vondoag. Dise Krauft es vondoag. Jesus es vondoag hia. De Heilje Jeist es vondoag hia. Hee haft dit un wie haben et jekjräajen. Gott jeft et. Wie haben ons daut nich vedeent. Daut es nich, wäajen wie electric Dinja brucken, ooda wäajen wie Technologie haben, wäajen wie eene Music Band haben, ooda wäajen wie dit ooda daut ooda jant haben. Daut haft nuscht met daut to doonen. Oba aus Gott siene Kjinja hab wie dit aula jekjräajen. Un soo wan wie fausten un bäden doonen, wie woaren dise Dinja denkjen. Weetst waut Gott Numma eent es? Daut hee die woat kjanen un daut du am woascht kjanen. Un weetst, en daut Verhältnis, dan kaun Gott ons räden. Dan kaun hee ons sajen, ons Weisheit, Ensecht jäwen, Weisheit, Vestentnis, daut wie bejriepen kjennen en ons Hoat, wäa wie really sent aus Kjoakj. Wan wie nich soo denkjen, daut wie komen, okay, wie komen Sindach no de Kjoakj un von Mondach bat Sindach, dan sie ekj een Businessman, hab nuscht met Christentum to doonen, dan Sindach kom ekj wada no de Kjoakj. Dee Doag, Jeschwista, dee Doag, dee komen to Enj. Nu, ekj saj dit nich toom junt grulen. Oba doch, wan wie never aun denkjen, daut dise Welt, dee dreit sikj faust. Un daut wie haben eene väl bätre Tookunft. Wie haben eene Hopninj un een Oafgoot, woa wie daut nich vejäten. Aus Gott siene Kjinja. Amen. Lot ons toop bäden. Ons Voda em Himmel, välmol dankscheen, daut wie dien Kjarpa sent. Un ekj bäd, Herr, daut wie wudden jleewen un leewen, daut daut woat Poat sennen von Läwenswota Kjoakj. Un dan bäd ekj, Herr, daut du ons woascht Ensecht jäwen, daut wie en ons Hoat venämen kjennen un werkjlich en ons Hoat jleewen, de Hopninj, waut wie haben, daut Oafgoot, waut wie haben, de Krauft, waut en ons läft. Un dan halp ons aun denkjen, daut dit jehieet aula die. Du best ons Haupt. Du best de Kopp. Halp ons, daut wie mea un mea lieren, daut onse Information, dee kjemt von die. Un waut emma Endrungen wie moaken en dise Welt, waut jieda Dach endat, daut wie woaren kloa haben, daut Gloowen aun dän Harn Jesus Christus un Leew fa de Heilje, daut mott stonen bliewen. Wie danken die en Jesus sienen Nomen. Amen. Een Dinkj, waut wie kjennen met no Hus nämen, daut es, daut Gott, dee well ons kjanen lieren. Un hee well haben, daut wie sellen am kjanen lieren. Un wie sent en dise 21 Doag von Bäden un Fausten, Fausten un Bäden. Un daut es de latste Wäakj, soo wie haben noch eene Wäakj en dise Tiet. Soo ekj wensch junt bloos eene goode Tiet en daut, wan jie daut doonen. Fa dee, waut haben Fleesch to Sied jedonen ooda waut Äten to Sied jedonen, noch eene Wäakj mea un dan kjenn wie daut Steak haben, nich? Un soo, oba en dise Tiet, fa dise näakjste Wäakj, well ekj die bloos Moot moaken, daut du woascht no Gott sien Wuat sieekjen, daut du woascht am bloos kjanen lieren, daut hee sikj kaun openboaren to die. Wan wie wellen mea weeten von Gott un am bäta kjanen lieren, daut licht niemols nich aun am, daut hee wajchjedreit es un daut hee nich no ons kjemt. Wan wie bloos ons opmoaken, dan woat hee sikj openboaren. Soo, äwa de näakjste Wäakj von dit Fausten un Bäden, denkj doaraun un komm bloos ver am, sieekj am. Un ekj hop, daut du woascht am kjanen lieren bäta en dise Tiet. Mie ankjat hia hastich een kjlien bät äwagonen aun some von de Dinja bekaunt moaken, waut doa oppkomen äwa de näakjste Wäakj. Un dan sent wie derch met disen Service. Soo, daut ieeschte es, bloos noch eemol junt denkjen halpen, wan daut mea fa Jesus, dit es de latste Wäakj, näakjste Wäakj kjenn jie de Envelopes nenbrinjen. Wie haben eene Vision-Klauss jeplont, Februar dän 11. un dän 12. Un soo, wan du noch kjeenmol best opp de Vision-Klauss jewast, du woascht bäta jlikj dise Kjoakj kjanen to lieren, bäta Jesus kjanen to lieren, un du woascht bloos jlikj wieda to wausen en dien Läwen, komm no dise Vision-Klauss. Dit es eene Klauss, waut du kaust derchgonen, wan du west deenen hia enne Kjoakj, dan wudd wie die sajen, go ieescht de Klauss derch. Wan du west een Jlied woaren en dise Kjoakj, dan woa wie die froagen, best du de Vision-Klauss derch? Soo, wan du daut west doonen, komm doa han no de Klauss. Un wan du die hast goa lang trigj loten taufen un du west wieda wausen, komm doa han, woat die halpen en dise Vision-Klauss. Woat interessaunt sennen, daut es Februar dän 11. un dän 12. Un een Dinkj, wua ekj well een bät von räden, daut es de Jugend, dee kjemt hia emma toop aun een Medwäakj. Un waut wie haben jedonen es, wie haben junt Elren jefroacht, daut jie wellen doa Äten hanbrinjen. Un soo, doa woa jie Poat von sennen, om doa Äten hanbrinjen. Nu es et äwa däm aul een bät soo, daut daut bloos jewesse Famieljes doonen. Ekj well bloos noch eemol junt aula Moot moaken. Jie kjennen aula, aus jie doa Kjinja haben, ooda nich doa Kjinja haben, veleicht woa jie een Dach Kjinja haben bie de Jugend. Et es bloos eene goode Jeläajenheit, wua jie kjennen Poat sennen von dän Jugendowent un doa Äten hanbrinjen. De Jugend jeit daut scheen, wan doa Äten es. Brukt nich een sea grootet Unkas sennen, daut kaun een Snack sennen, waut emma jie wellen doonen. Stot junt toop met waut Frind toop, veleicht june kjliene Grupp, waut emma jie wellen doonen, oba de Jugendleidasch, dee froagen, aus doa woaren mea Menschen sikj oppsajen, om daut see woaren Äten hanbrinjen. Veleicht well jie eemol dit Joa, waut emma jie wellen doonen. Soo, un dan, wan jie doa sent, Äten hanbrinjen, kjenn jie uk opp dän Service sennen, bät seenen, waut de Jugend deit, bloos metläwen. Un soo, daut es bloos eene goode Jeläajenheit fa junt. Soo, moakt junt daut, wan jie wellen Äten brinjen no de Jugend, goot, schrieft junt opp bie dän Informationsdesk un see kjennen junt halpen met daut. Un dan haben wie dän Valentine's Date Night fa junt Couples, fa dee waut befriet sent, ooda waut engaged sent. Daut es dän Februar dän 14. soo owes. Un soo, wie haben daut jeplont, wie loden junt en fa daut. Oba wie froagen bloos, daut jie woaren Tickets kjeepen, doa bie dän Informationsdesk sent de Tickets. Dee sent 500 Pesos fa eene Pareja. Un dan kjenn jie häakomen, hia een Unkas haben, bloos eene goode Tiet haben. Un soo, daut es vondoag reed doa, daut jie kjennen junt gonen june Tickets holen. Wan jie fa june Frind uk fuaz wellen, kjenn jie daut doonen. Ekj jleew, dise Tickets woaren hastich aula vekoft sennen, wan wie haben bloos soo väl Rum aus waut hia bennen Rum haben un Deschen oppjestalt kjennen. Un soo, kjeept june Tickets fa dän Hoatjedach ooda waut emma jie daut nanen. Un dan haben wie de Klaussen toom reed moaken toom befrieen, dee komen uk opp. Un jie kjennen junt oppsajen fa daut, wan hia wäa es, wäa sikj well befrieen, kjenn jie junt oppsajen fa de Klaussen, wua jie kjennen reed moaken toom befrieen. Un dan daut aundre Dinkj es, hia es dit soo nu no dise Service, 10:30 woat doa eene Jebädstiet sennen, hia enne Klaussstow, hia fuaz besied. Un jieda eena kaun doa nenkomen, wiels wie haben Rum fa, jleew, fa poa hundat Menschen, wiels nich jieda eena doa woat nen kjennen, oba jieda eena es enjelot. Komt doa han, wan jie wellen bloos een Poat sennen von dise Jebädstiet, es bloos eene goode Tiet, doa soo komt doa nen, wan jie wellen bäden un Poat sennen von daut. Soo, daut es aules fa de Bekauntmoakunk fa vondoag. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Un daut soo wiet aus een Service es, oba veleicht daut wichtichste Poat von een Service es, es wua wie kjennen met junt toop bäden. Jo, eent aun eent. Un daut Team, dee es hia, es dit soo wiet reed, see sent wellich, om fa junt to bäden. Waut emma doa es en jun Läwen, komt hia no väaren, siet nich bleed. Un see sent reed, om fa junt wua derch to leiden, veleicht en eene schwoare Tiet, wua emma daut es, waut jie derchgonen, siet nich bleed, komt hia no väaren, see wellen fa junt bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa dien Wuat, dankscheen fa diene Jnod, dankscheen fa diene Leew, waut du hast to ons, daut du ons trakjst derch dien Wuat, un halp ons bloos derch dise näakjste Wäakj en dit Bäden un Fausten daut uttoläwen, waut wie jehieet haben, daut wie bloos woaren die werkjlich sieekjen un die kjanen lieren. Dankscheen fa daut en Jesus sienen Nomen. Amen. Leew äwa aul daut Weeten, de Jnod soo voll un frie. Ekj weet, daut Jesus rat mie, un daut es jenuach fa mie. O wundavolle Radunk, von Sind moakt hee mie frie. Ekj weet, daut ekj jerat sie, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, Jesus sien Bloot soo wieetvoll, schelt ut opp Golgatha, helt de Krauft fa mie.